Bonsoir, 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 bonsoir. Fête indépendance. Indépendance imba indépendance tsika eto Madagascar. Ino indépendance tsika eto a Madagascar. Pays mondial karaha ataotsika. Ametsika olo fananana atsika jiaby. Io amizay tsika mangataka. Ino raha tokony ataon'ny gouvernement Andry zio? Tsy tokony mandry ro. Azonareo zegny, tsy tokony mandry tanky tsy hitandreo ino problème mahafaty vahoaka resaka hanigny. Vonianareo vahoaka resaka délestage tsisy électricité. Vonianareo vahoaka tsisy rano en 2025. Zio ty vahoaka mitandriky ino raha mety hoanigny, ino raha tsy mety hoanigny, anareo ndraiky milomay agny magnano soi-disant fête indépendance. Azafady aminareo à la réunion eto e. Eko za agnatina association, za tsy mifety indépendance. Franchement, mbola tseniky fotoagna ifetegna indépendance ny Madagascar. Ah? Atsika mbola sous tutelle. Zay volako aminareo, tant que état fédéral io tsy apetraka anareo en place, tsisy andra Madagascar andeha androso. Na vahiero bus aby io. Misy boka mivolagna aminaka. Aia mba zay koa tsy mahita bus amin'ny province e. Ya? Azo magnaraka zay mbaka. Or que misy province sasany zio agnano défilé amare e. Ya? Agnano défilé. Anareo agny milomay. Io amizay nareo volagna magnavakavaka mampiady olo. Non, c'est pas ça. Zay volako atsika gasy jiaby. Jiaby anao koa gasy agnatin'ny lionao, agnatin'ny fonao fa anao gasy mitsangana atsika agnadosy fitondrangana Andry. Simple zegny. Indépendance nino mba tsika ty? Franchement, indépendance nino? Mangataka atsika amin'ny Chine. Vas-y. Mangataka atsika amin'ny Chinois. Mangataka atsika amin'ny Israël. Mangataka atsika amin'ny la France. Mangataka atsika amin'ny Américain. Mangataka, on est indépendant. Indépendant de quoi? Zavanareo agnatin'ny dictionnaire tsao tsy mahay ino dikany indépendance igny. Ah? Maramila yo midéfile. Zavanareo aloha étranger nde défile. Zavanareo terino étranger aby io. Zavanareo teniny maramila gasy. Ah? Tsy maintsy anao président mahita raha karaha zegny. Non, sérieux. Madagascar volako aminareo zegny tegna nalevigny ny Andry. Nalevigny ny Andry Madagascar. Sérieusement. Za population tsy ny grève. Mihinan-kanigny fo mahafaty vahoaka. Ah. Mihinan-kanigny mahafaty vahoaka. Jamais vu ça. Olo mihinan-kanigny velogno, atsika ndraiky mihinan-kanigny mahafaty. Olo maty tamin'ny empoisonnement ty, lombiny araiky tamin'ny coronavirus. Normal zegny aminareo. Madagascar mandroso. Madagascar mandroso. Maro olo mikoragna aminay volaniko zegny. Resaka état fédéral io. Maro olo mikoragna aminay aro maro maventy. Ah. Tant que tsy apetraka anareo état fédéral, za volagna aminareo tsisy andra Madagascar androso. Ah. Dia volaniko, video raka tsy ataoko lava. Juste tokony deuil national ataony Madagascar. Amin'ny vahoaka maty nandeha nihinan-kanigny. Ah. Mihinan-kanigny anao maty. Tsy mihinan-kanigny anao maty. Vous vous rendez compte? Ino raha mety ataova? Bientôt anao mirespira anao faty koa. Migaka rano anao faty.
Désolé, le devoir m'appelle. Zeny volagno aminareo, grave raha mahazo antsika malagasy. Sérieusement, grave raha mahazo antsika malagasy. Ary ty le fitondragna ty volagno aminareo zegny, jamais vu un truc pareil. Za tsara nahita fitondragna karaha ty. Mandeha mizaza, aie misy fitondragna karaha ty. Tanàna tsisy la guerre. Tanàna tsisy la guerre volagno aminareo. Atsika mahay potiky fo. Atsika mahay potiky fo volagno aminareo. Mikoragna zay amy sénateur que ce soit colombien, que ce soit or que FARC. Hitanareo, firane la guerre tafara zava rozy io. Ireo mivolagna solutionnareo état fédéral. Anao mikoragna amreo magnano politique à Madagascar fa zatra corruption. Anao volagna zegny amindreo. Anao mila intellectuel pour... Ah non mais franchement, tu vois, quel intellectuel vous voulez? Ça n'a pas... Fa tsy nandeha décentralisation, tsy nandeha province autonome tsy haiko volagninareo zegny. Centralisation du pouvoir tsy mandeha. Ino raha volagn'ny député tamy resaka Ravani? Ino raha volagn'ny député? Anareo ne mampiady vahoaka volagno zegny. Ary maramila. Franchement, j'ai honte. Za mahita anareo za karaha megnitra aby. Eko force maramila gasy. Amiagna outil maramila gasy. Amiagna comment dire ça? Amiagna sakafo maramila gasy. Za matoko maramila gasy matanjaka. Fotiny fa nisy exemple volagno zay matsara anao mandeha ivelany. Mizava anao karakory maramila gasy agnatiny que ce soit aux États-Unis. Fotiny zay misy groupe gasy resaka maramila soit ivelany. Tu vois, que ce soit au Canada ici, que ce soit aux États-Unis ici, que ce soit dans la Légion étrangère. Marmatanjika. Mais le problème, tika, manque matériel tout simplement. Zéné vlan, apichanaro, État fédéral, sambi, ça c'est ce qu'on appelle vlan comme narosé, karamis concurrence. Karamis concurrence, tu concurrence marachi, mangavakavka, au contraire. Je suis le meilleur. Toi, karanga tu sport bakaze. Karanga nous sommes au foot, tu vois? Karanga nous sommes au foot. Il y a un club strasbourgeois, il y a un club parisien, il y a un club canadien, tu vois? Mais manunga full job. Prenez l'exemple. Prenez l'exemple. Tu m'es-tu forcé fou? Maramila Bokachiliara, allô, comment ça? Concours, miarka, Maramila Bokatana, Maramila Bokadousibe, on s'en fout. Tu vois ce que je veux dire? Challenge militaire, challenge Misra Zengati en France. Challenge de tir, tireur d'élite, Misra Diabze. Il faut que tu m'engaves. Kasi vlo comme naro voulez naro, isko président ne fa na pera persi, fa vulngam naro, fa apicha État fédéral. Misiantun. Archia dala. Dideratir kanaro vulnga manapaezna dideratir depuis longtemps fa nisakana naro. Azo manakna izy. Anaro fitiavanaro tegna am centraliser le système pourri employé naro. Impôt mila mandeha aminaro agny, izy koa rasenaro mitovy amin'olo jiaby pare. Mikoragna aminaro soit disons olo andeha agnano investisseur amitsika à Madagascar. Ino raha tadiavinareo? Fotiny rony nivolagna zegny taminay. Anareo zay mitady vola alohany anareo zay tsy mahay mikoragna foy. Anareo koa maregny resaka vola ma 500 millions. Agnamboatsy exemple EDF avy agny agnano jirama. Direct au lieu qu'anareo miréfléchir, non 500 millions zegny possible azonay par jour. Izy koa zay misy matériel manjary. Ambelanareo ireo maregny zero tsy adala. Allô, déplumétsika ty président Dinder ty allô déplumétsika izy magneky. Vahoaka amizay tsy raha mahay raha mandalo. Vahoaka tsy mahay raha mandalo. Zava resaka aviation. Aso vahoaka mandeha raha mandalo resaka aviation. Or que tsy amboarinareo le tourisme. Or que tourisme azahoagna vola. Zay vola hôtel mas vola, restaurant mas vola,
chauffeur en taxi mahazo vola, tout ampidiram-bola. Midiko vola, les gens vont dépenser plus. Naro ambilama amin'ny Ravatomanga mikomanda naro izy mikomanda io tsara amin'ny Ravatomanga fo ambadiko misy olo agnatin'ny club 48 ao mbola hoava agnarana naro fa za miamby zay za manginginy tatoato miamby ny information fo azovy agnato agnarana naro dia fahitanay kone. Donc azafady aminareo resaka le 26 juin fa za zala tie fety fa za tsy hagnano fety tegna tsy agnatin'ny fonaka hagnano fety zegny pendant que firy olo maty agny za nde hagnano fety or que atsika gasy zay zalahy resaka favoazagna zay atsika magnano deuil tokony deuil national ataony Madagasikara tokony deuil national fo andro radio ndraiky tia boaka izy fa izy Madagasikara maloha-tegna. Non, Madagasikara tsy maloha-tegna, je suis désolé. Raha nareo ivelany agnano fête indépendance zegny mandehana Madagasikara agny anareo fête izy zafady anareo fête agny izy fa za zala tsy agnatin'ny fonaka agnano fête indépendant Madagasikara eto à la Réunion. Je suis désolé. De toute façon, ça m'a fait, ça coûte une fête, peu importe n'importe quel jour. N'importe quel jour. Ça m'a vite bien qu'à Tokanaka, ça m'a vite mangano. Zéro teto. Zenga libre. Zenga towe indépendant. Quand à Madagascar, bientôt, anon inankani, anon mati. Yakaran anon mati. Bientôt, tu vas faire l'amour à ta femme, tu vas crever. Anozio bientôt ande kabineno ande sangatigura ano mati ya tsisy raha tsy mahafata Madagascar anzio igny atao hoe ma navoa intoxication alimentaire zay mila fagnampiagna zay mila fagnampiagna agnano recherche inona viany raha ty. On n'est pas couillon, même amare za mavita magnamboatra de l'huile amin'ny vola velogno mélanger ko agnatiny de l'huile fa nefa fo nagnino olo mahantra tsy haindro raha ataondreo tsy hainy vahoaka raha ataondreo mitady moyen karakory zahoagna vola. Après ils font n'importe quoi, mamaky tragnon'olo ro mandrava olo ro mamono olo ro zegny tokony zavagna solution. Vous avez encore de la chance Blanco zegny Madagascar a de la chance fotiny vahoaka mbala tranquille Blanco zegny vahoaka tsy karaha admettons tanàna africain sasana bio karaha Haïti admettons un peu partout. Non, vahoaka tokony profite anareo tokony amezanareo zay raha tadiavin'ny vahoaka malagasy maro vola aminareo ao ka za mivolagna fa Madagascar tsisy vola. Madagascar misy vola volan'ny Madagascar ho annareo tsy amezanareo vahoaka. Le problème vahoaka zavanareo vahoaka zio avianao itenginy bus boka fianaran-tsoa izy ande Tananarivo mitenginy bus izy tsy mandiniky tsy hainy fa izy koa fa vita fety io karakory ande ampidianina fianaran-tsoa agny izy nareo fa misy fety misy le 26 juin ande za feu d'artifice ande za fa ilomay le vahoaka avy ety anareo mandeha edy anareo nanty sasany allo voté no sibe tanàna madio Diego tanàna madio resaka le 26 juin karaha io amizay olo mivola alotsika agnadio imagine-dreo amizay iry labanany iry merany iry tasiano iry ro jiaby mivola zay nahazo mais le vahoaka nagnadio izy amare c'est le même vie, c'est la même vie. Tu vois, voilà délestage, délestage, mafati, c'est ça la vie des Malgaches aujourd'hui. Azo vous l'agniez krakarazeng. Azo vous l'agniez krakarazeng. Jusqu'à un bien. Voilà timarara na rosala. Voilà timarare. Marar fa faidety zegny zay boka volagna za marary ke za mbola iza io jamais de la vie mes frères et sœurs, jamais de la vie. Oui za marary za niaigny ta Madagascar volaniko aminareo 2017 jusqu'à 2023 2027 jusqu'à 2017 jusqu'à 2023 misy raha nanky mankely taminaka
za losantseny ke volagno sitsany magnano vacances toy zay mipetraka empaka za resaka délestage tsisy jiro maty courant tsisy rano anao ndeha ty za raha hoaninao manontry anao non je suis désolé donc azafady aminareo état fédéral medivatsika resaka état fédéral magnantonga anareo équipe ny état fédéral fa hita fa commence manonga état fédéral président nay percy izy fa magnano mavita magnano izy ary zay magnampy izy koa ato midira anareo zay tsy magnavakavaka zegny tsisy merina tsisy olo mampiady zay fo mivolagna raha karaha zegny olo mampiady zay fa hitanjo raha commence manjary andeha piedivigny zay fa zay tsy miady tsy za tsy regninareo niany fa tsy agnano non mandiniky raha mety atao mikoragna amle élément extérieur aby io hors sénateur hors député hors ministre mikoragna fo zay andamagny maiko anareo fa kivy fa tianareo agnano changement raha jiaby fa tianareo anareo miwatahoata amin'ny Facebook fa zay tia hietriky anareo ny marary izy koa anareo tsy mavita miamby allo le fasanareo action anareo neny marary zay koa marary mahita anareo marary fa tant que tsy mazaka démocratie le fitondragna ty mangagajagaja olo zavanareo selo tsy naboakandreo maire Jean-Luc Javonjary non le sasany tout le monde niany tokony volagna iza allo libérena prisonnier politique jiaby indépendant fête nationale libérena prisonnier politique jiaby izy tsy nidedy zegny nandeha za izy bus électrique nazy izy bus natao mondial délestage ho avy ino koa vo bus aby système nitindresindreo bus taty fo tsy haindreo karakory mitondra izy alors batterie c'est normal izy magnano voyage batterie ke tsy décharger nao soit tsy débrancher nao ntseny c'est normal voilà donc zegny nintsika état fédéral on change pas de cap c'est pas parce que zay mangigny voly ro nivolagna non chaque chose a son temps il y a un temps pour parler après il y a un temps pour réagir zay volanko aminareo zay mbola tsy ampy 6 mois zay mikoragna resaka état fédéral tsy ampy 6 mois et exemple comme Éthiopie presque depuis 81 jusqu'à 95 ro niady nazondreo izy en 95 na ino atsika tsy mahazo zay fo volan kaza mitandregny anareo resaka dinosaure de la politique aby io ireo io tsy ampanjary Madagascar fa ampigonfla posindreo ireo fa teo igny izy koa fa mivolagna aminareo fa mila intellectuel agnano ampandroso Madagascar io to décentralisation io fa tsisy mila décentralisation zegny tokony izy koa nareo te agnano zigny décentralisation anareo tamin'ny fitondragna io tokony napetraka anareo niady anareo resaka décentralisation io tsy niany zay miady état fédéral io nareo volagna fa atao décentralisation mila intellectuel mila uni avec état fédéral on peut s'unir Amérique koa état fédéral izy koa tamiro exemple 11 septembre ils étaient pas unis les Américains en 2001 ro jiaby unis or que ro état fédéral misy la guerre ils sont pas unis les Américains atsika ndray état central allez dininareo discours nandry rajoely ataoko karaha ty Tananarivo non seulement izy manambany olo Tananarivo manambany koa izy olo amin'ny province avandesany robaka Tananarivo avandesany olo amin'ny province avandesa erany Madagascar ampiedivindreo amizay atsika io amizay hitanareo commentaire négatif sasany tsy miremarky tout de suite volagna mampiady olo c'est du racisme et tout ça la guerre tribale non io tsisy la guerre tribale ireo magnano la guerre tribale
Ireo mamposola agnano la guerre tribale. Les gens qui ne comprennent pas, reo tsy mirefléchir, fa maregny raha zay milomay direct reo miady. Ao amizay olo jiaby miady am Facebook ao. Maregny zay, état fédéral miady. Non, état fédéral tsy miady. État fédéral tsy miady. État fédéral misy système nazy izy, mandiniky izy, ino raha mety atao, ino raha tsy mety atao. C'est pour ça que agnatina adhésion, olo jiaby mety midika. Zay olo tia mpandroso Madagascar, mety midika. Quand l'état fédéral sera instauré, io tsika mahavita mivolagna fa indépendant Madagascar. Indépendant. Tananarivo nagnampy Diego, Diego nagnampy Tuliara, Tuliara nagnampy Diego, Diego nagnampy Tananarivo, et ainsi de suite. Mamboly Zarko Tananarivo, Tuliara mamboly, je sais pas, Vary, magnano échange atsika, c'est comme à l'époque, tac. Fa tsy niany, raha jiaby centralisé atsika, eto Antananarivo. Allô, la vanille, mamravatmanga me commande. Cacao, mamravatmanga me commande. Les impôts, mamravatmanga me commande. Non, je suis désolé, c'est pas comme ça. Tskarazine. Donc, à nous de voir, à nous de s'unir. Atsika mila s'unir atsika diable. Anareo ndraiky koa nevogna, allô tsika unis pour boycotter l'indépendance hypocrite ataony fitondragnany. Za pare. Fa zany agnano retraite flambeau tsy hainao, non. Mbla zany flamba agnatin'ny tragnonakato. Mbla zany flamba agnatin'ny tragnonakato fa za mbola tsy, je suis pas indépendant. À Madagascar mbola tsy indépendant. Donc, faites très attention raha hoaninareo e. Zio ty fa tsisy raha pare Madagascar. Andehanao ina fo maty. Tsy ina anao maty. Et on sait plus. Tokony manginy gouvernement magnano recherche, miétudier ino raha navoa. Zegny edy ilaigna recherche e. Zegny ilaigna resaka éducation. Éducation, la santé. Niany tokony mihetsika olo jiaby tsy mandry magnano recherche. Karakory nafatesan'olo aby ty. Zahagna source. Karaha nataon'izao tamin'ny coronavirus. Zahagna source jiaby. Nintsika ndraiky président agny magnano discours nazy bus za. Anao mba nazy bus? Anao zao volagna fa la Chine nagnamenao bus ke tsisy raha ambadiky raha tadiavin'ny la Chine. Réfléchissez un peu. Amare amizay la Chine volagna lokonareo jiaby aleko. Io nareo volagna fa la Chine mangalatra aminay. Non, adignanareo fa président nangala bus taminazy. Ah ouais? Rien n'est gratuit dans la vie. C'est donnant. Anareo zao volagna fa nazy bus ike azova andegna efa bus ike. Gratuit izy agnatin'ny papier. Fa agnatin'ny papier raiky la Chine volagna za mila pétrole-nao, za mila poisson-nao, za mila zegny. Fa koa raiky ty volagna la France koa avy. Za agnamboatra jiramano. Ok, za mila volamenanao, za mila kolbatinao, za mila raha jiaby ty aminao. Avy amizay koa Israël, za mila zegny, za mila zegny. C'est comme ça que vous voulez, oui ou non, c'est comme ça. Ireo amizay tsy raha mahay négocier volaniko zegny. Reo koa tsy mahay négocier. Avy. Bon, otrino za agnano terre arinao. Mais za 500 millions. Ma 500 millions, or que tienne fa, le terrain a rapporté plus de milliards et des milliards. Anao fa nagnano contrat ke. Anao ipody afara. Karaha anao mandeha mangala mitrosa amy la banque boka. Anao volagna ty pourcentage. Ary amizay zay ny volaniko. Au lieu que volagna bon. Ny izy ty ny naka 70%, nareo 30%. Exemple amy la France, ireo ndraiky la France volagna amizao, ny nay 70%, nareo 30%. Ireo magneky. Au lieu que volagna non. Anao mitanana anaka. Anao angala raha aminaka. Tu vois, négociation c'est pas comme ça. 30% non 70% naka. Anao mitanana anaka ke. Ambaranareo adala. La France, exemple, sur PSG pour Gabi, magnefa impôt en France. Zegny sasany milefa la France mandeha entente tsy magnefa impôt. Karaha zegny atao négocier. Anao angala la vaninaka.
eko anao mahazo alafinao izy amin'ny Côte d'Ivoire presque 500 €. Lavaninaka le minimum ambilanao mahazo même 100 € ninao fa ninaka zalahy 400 € ninaka 400 €. Ya karaha zegny atao amin'ny négociant. Anao ko tsy angala ok za mandeha mizaha olo hafa karaha zegny. Ze mahatsara état fédéral volagno tsy olo baka Antananarivo eky mandeha mikomandy raha andeha alafinao. Anao tompiny, anao namboly, varinao, tout kakaonao raha jiaby anao mikomandy izy. Mais tant que olo araiky fo magnano minégocier raha io tsy possible, tsy possible, tsy possible jamais de la vie. Zay volagno anareo mbola état central fo, état central fo. Firy olo tany misy lavany, Antala misy lavany, Sambava misy lavany. Exemple Antala anao nandafy tagny ok naka lafoninao tu vois mahavy concurrence amizay avy concurrence tsy maintsy mikonkogno fo avy la Chine zay mila agny zay tu vois karaha zegny atao magnano négociation. Fa tant que mbola olo araiky état central mandeha micommande. Exemple atsika zao mivanga l'essence aia boka ia atsika mivanga pétrole ja imagine Tananarivo mamvola bon atsika vidy pétrole ty prix ny pétrole za Diego za tsy agneky boka non za tsy agneky prix ny pétrole karaha ty za mandeha mizaha olo hafa za mandeha mizaha Libye za mandeha mizaha Arabie Saoudite peu importe za mivola non za karaha ty vangiako pétrole nao c'est normal izy mora aminaka za moramora izy aminaka. Zegny exemple cigarette en France olo jiaby mandeha milomay en Espagne mandeha mivanga cigarette parce qu'il y a de concurrence. C'est pour ça que l'Europe avance. Mais amitsika ao mamy raha vatomanga micommande commandeny maramila anareo tsy agnano la honte zegny za agnano maramila naka koa basato nagnino izy mavita magnano ninazy nagnino mamy raha vatomanga mavita manangana maramila anazy ke zay agny Tuléar soit anao Sibe zay tsy mavita mamoronay koa votiny mavozy mamy raha vatomanga tsy andeha contre tsika izy zegny fo ambilazy olo jiaby magnano mais dans la légalité raha jiaby transparent. Hitanareo anareo anao Sibe firy tourisme nijiky taminareo anareo zay feny vola ok ty vola anazy nareo ok mais anareo tsy mivolagna anao Sibe amaiza vola non nagnino misy je sais pas moi à Fort-Dauphin agny misy problème anareo misy vola agnatin'ny caisse-nareo bon amaizatsika hely Fort-Dauphin amiagna tsisy problème anareo tsy mavila mangataka aby maty poma vaviny Ambilobe ambesan-tseniky anareo Tananarivo ambesan-tseniky téléphérique nareo ambilatseniky agnamboatra poma vaviny Ambilobe nagnino parce que c'est la colonne vertébrale de olo boka avaratra amboarigna antseniky igny iny raha nazahoanareo amin'ny téléphérique or que firy perte vola resaka fitondragna entagna mandeha apoma vavy io. C'est comme ça qu'on négocie karaha igny tanàna manjoso. Exemple resaka base Tuléar même Sakatia avanareo tranquille base Tuléar allo amboaritsika usine ro ty amboaritsika l'école recherche raha jiaby olo jiaby ampiasay allo nareo moramora nareo midiko amizay tranquille base Tuléar tsisy olo mandeha makadala anareo ninareo ndraiky hoaninareo tseniky vahoaka paka amy taolany pareil nosy Sakatia bon nareo tegna amboatra ok amboarinay izy ty fa vola midika agnatin'ny posinareo fa tsy ninareo amboarinay izy ty vola midika agnatin'ny posinay anareo mizava fo zay raha ataonay anareo mizava non je suis désolé c'est pas comme ça ça marche pas comme ça. Ça ne marchera jamais. Zény volango tant qu'état fédéral tsy apetraka anareo en place mbola mikapokapoka resaka décentralisation état régional non Madagascar n'avancera pas depuis 1960 atsika soi-disant indépendant tsy menitra anareo re mandentsika jiaby natinatiny ady resaka indépendant
Remandentsika jiaby. Que ce soit merina anao, que ce soit toliary, que ce soit azova anao. Gasy foninaka. Tsy za tsy magnavakavaka zegny. Gasy foninaka. Que ce soit chinois anao, que ce soit karana anao, que ce soit vazaha anao koa fa lionao, anao fa teraka Madagascar fa nahazo nationalité malagasy anao gasy. Point barre. Karaha ataony la France aty. Atsika volaniko zegny atsika koa raciste atsika Madagascar. Nous sommes le seul pays, anareo tsy mahita fa ty vazana amiagna nationalité malagasy, soit ty le karany atao amiagna nationalité. Non, on est le seul. Allez-y aux États-Unis. Indao nareo mandeha Canada, mandeha en Australie, mandeha si, il y a la Chine qui ne donnera jamais un noir, admettons, tu verras jamais un noir chinois. Communiste, Bogaïn. Mais la plupart, on est en 2025, il faut s'ouvrir au monde. Il faut s'ouvrir au monde. Mais, Pichanaro est à fédéral, ça, vous l'avez il y a 3 ans maximum, Madagascar mandous. 3 ans maximum. Qui sont dans Madagascar? Où l'amzem nous met, allô, on a un investissement à Madagascar. Diaspora, 4 milliards de fonds diaspora. 4 milliards de fonds diaspora chaque année à Madagascar. B, ul milefa boka nanino zioty malagasy mandeha milefa ivelany andeha hitady vola hely tanao ro mahita vola igny alefanjo Madagascar ity le gouvernement ty ndraiky vola angalarinjo Madagascar alefanjo ivelany zay ty tanjazana zay nitondra Madagascar zay ty firenena ino tiava non vous aimez pas non vous êtes déçu je suis désolé vola ne angalarinareo alefanareo zay ty ndraiky magnefa impôt mandefa à la famille mandefa vola presque par mois foeky par mois on n'a pas le choix mila mihina olo agny asa tsisy usine tsy créenareo ino raha nicréenandro rajoely il a créé rien du tout anao premier ministre ino raha mety volagniny fa ty raha napetraka ny premier ministre NC Christian eto boka varatra zéro nada keshi izy nagnamboatra lalagna ty ok izy nagnamboatra zéro anao miala anao adigna iny premier ministre farany tsy manjary volagnin'olo amizay boka Diego tsisy raha vitany boka varatra tsisy raha vitany donc voilà. Pour nous, c'est l'État fédéral. On change pas. On change pas. Ok. Merci de m'avoir écouté. Bonne soirée à tous.